Jojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Punyor phole probojja loyo Sramon Kalyan Jyoti name. Mongol bajje 10 tarik, April majo 2012 salo. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Sinno pujje guri ma bap iri, som somajje pele ene. Punyor bol penei, songsaror haji sininei, genor bole sromon oi oi picche no laminei. Sinno pujje guri ma bap iri, song somajje pele ene. Punyor bol penei, songsaro haji sininei, genor bole sromon oi oi picche no laminei. Songsaror ban habinei, ele bhante dol podendi adi, ele bhante dol podendi adi. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Tui bhante ole 2015 salot. 29 tarik July majo Hedarmara Bhabona Kendro. Bhogoban Buddho hoi dijiye pode adi. Sirananjo suttore idu tuli. Attuan arjo margo pode adi. Ottaleye sroddha loi, buji mone gendoi, agoj bhante bhikkhu jibon doi. 10 borsa onei, suge duge hadenei, ole bhante stobir 2024 salot. Ottaleye sroddha loi, buji mone gendoi, agoj bhante bhikkhu jibon doi. 10 borsa oinei, suge duge hadenei, ole bhante stobir 2024 salot. Muktir podendi adi joror bhante, sil somadhi proggare monot ragenei. Bhante tui punyoban ole Buddhor sasonot thenei. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot. Punyor phole probojja loyo Sramon Kalyan Jyoti name. Mongol bajje 10 tarik, April major 2012 salot. Gojen Bhogoban Buddhor dol sasonot, porom pujjo Joga Siddhi Bhanter sabanot.